Li bendî temam wez heliyam Tu sozê xweş kêre vêjî Wal bendî temam wez heliyam Lêlo Tu sozê xweş kêre Dema xweş be tamaşevanên Armanc, hûn bi xêr hatin bernama Çand û Hunerê. Di bernama Çand û Hunerê de îro em mamostakî hêja bi nav û deng, hunermendekî me yî ku bi zû de di xebatê hunerî de dixebite. Di him bi kurdî him jî bi zimanê erebî stranên xwe hene û her wiha mamoste Sefîrê Newayel Hesenê ye. Em bi xêrhatina wî dikin û em hêvî dikin ku bernama me hîro xweş derbas be û bi nazik û delal û bi hestên hunermendî derbas be. Kerem ke mamoste. Hûn bi xêr hatî. Ez jî gelekî kêfxweş im bi we û bi Armanc û li cem hevalê me Yasir Bavê Emmar. Em jî spasiya wî dikin û spasiya we dikin û înşallah em li gor miletê xwe em tiştekî ji wanar huneriyê bikin û em ji wanar pêşkêş kin û em bi hev re kêf û xweş û şahî bin ji bo miletê me yî hêja. Spas. Mamoste dikanî hinekî bi xwe jî behsa xwe bikî, behsa xebatê xwe hunerî bikî. Tu çiqas albûm çêkirî, tu çiqas stran çêkirine, tu çiqas klîp çêkirine. Di xebatên hunerî de te çiqas em bêjin ewên te, neşatên te, fealiyetên te hebûn dikanî hinekî behsî xwe bikî belê. Kerem bike. Ez berê wextê ez zarok bûm min gelkî distira. Ez diçûm sînemê wek got dibêjin ew filmên hindî hebûn ez diketêmê min stranê wan hefz dikir. Şamî Kabîr hebû, Aşa Parîx hebû û carna jê min diketin stranê ê filmê Brîtanî min stran hefz kirine û ez pir jîr bûm. Û di medreseyê de eyamê wextê medreseyê Sûrî bûn ez min stran distira. Carna jî em diçûn medrese, medrese me me bi hev re çîk dikir yanî wek got bêjin ereb musabeqe munafese ez ez ewel derdiketim erê digo digo ev qurmiçî hano ji ku haniye ev bi erebî sirê bi kurmancî sirê bi aşûrî sirê bi siryanî sirê ê aciz dibûn. Îca medresa min jî carna jî xwedê min nedixwend Elamet didan me min razî dikirin. Te fam kir ji min? Yanî wilo fen û fût li dor me hebû. Heya ez bûm min bakalorya send yanî şehada a a a 12. Ez min min hiqûq danî. Wextê salê ewil ez çûm Şam min Necwa Kerem dî. Me strana Ena ma fî hibbek ekter min eyneyê min dayê. Yanî ez wê çaxê biçûkê huner yanî hunermenda bûm ê gi saziyê dikin. Wek got bêjin mulehin. Ez awaz ser bajarê ereba gişî ez ê biçûk bûm. Yanî deh emrê min 18 sal bû. Tamam kir min. Fe min stranik dayê pir bilind bû, zêdî ta zêdî qeweta min bû. Tefam kir ji min. Fe kêfa wê gelekî hat û wê çaxê jî ez yanî ha ez sala ewil bûm û min ji xwe re stranê kurmancî çêkirin û me yanî û rehma Xwedê lê bi bavê Felek Mihemed Şêxo Êm ez pir jê hez dikim wî ji min hez dikir gelek pir. Ez cîranê mala bavê min bû em derdiketin ser hêt xanî tim şîret didan me digo cê go qîmet bidin te her wir. Go ez li Beyrûdê bûm wextê go me erebî distira qîmetê me gelek didan. Wextê go strana Zûr Libnan ya xey Zûr Libnan û ji Ebdilwehab re distira him Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê be bi dengî pir xweş bû bi erebî pir. Îca digo me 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 şaştî kir wextê ez ji Beyrûdê hatim. Te fam kir ji me wî wî digo digo me şaştî kir wextê ez li Beyrûdê hatim li'enû. Qîmetê me hebû. Him ji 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 êşa xwe ev ştegalî digo. Yanî bi rastî ez zarok bûm jî bes min ez gelkî pê dêşiyam bi va gotina ana hatin bîra min ino çiqasî ji min hez dikir û şîret didan min. Fe her go ez derdikevim meselen ser TV ew ser derek derkê a bername ez pir Ez behsa wî dikim lê eno ew gelekî li ber dilê me buhayî û êşiya bi rastî û û weko dibêjin tiştên dan min şîretên dan min fêda min kir. Dûre 2002 taban min xeyrî Necwa min da Diyana Heddad min da Mihemed El Mazim min da Asî El Hillanî min zêr Ew stêrka zêr hanî ji Sûrî ser ereba bi strana Roka Azadî, Şems El Emel, a ê ê îstîwa îstîwaz dibê wek dibêjin îstindar ê muaqîn bi zimanê me dibê îstindar astendar eywa. Ew min ji wana re hanî û min stranek çêkir jî bi erebî jê dibêjin Xebirnî ya Têr. 2002 min stranek çêkir navê Ela Mehlek ya Gelbî min stranê min ra bi îngilîzî xistî. Ew stran bi rastî gelekî ez weşiya li dinyayê û ez gelekî pê min kar kir. Û yanî min albomek di jî daxist ji xeyrî ê erebî Eyşo. Min li Efrînê, Efrîna li ber dilê min pir şêrîn a jê hez dikim pir Efrîna rengîn min li Basûta klîp kişand û li Gîmarê di nav Efrînê de û di bajarê Efrînê de û dûr me çîk çêkir bi makîne ez qulipî bi min re 2005 ez dûrî huneriyê ketim pênc sala. Ez êşiyam yanî ez ketim xestexane. Ez ketim xestexana de û ez birîndar bûm. Û dûr ji stranê min î êg însaniyetê de UNICEF ez kirim sefîr. Ser mistewa şerq weko dibêjin ereba û wana yanî em karê huneriya xwe dikin û karê evîna xwe dikin û huneriya xwe dikin û ana em bi we re ne ev weko dibêjin dibê ino yanî piçkî wilo weko mulexas û cem ana li ber de pirsê we nin. Tamam spas dikim. Em berî derbasî pistê xwe pirsê xwe dî bin tu ji me re Stranekî pêşkêş bike. Ez ê stranekê ji wer bêjim zanê ana stranek min çê kiriyê navê Qurmiçyo ye. Gotin bavê gotinê Ehmed bavê Alan in û ana nêzîk ez ê klîpa wê çêkim. Qurmiçiyo qurreyê se serê me behleyê Xwedê nehişto payeyê me aqilîyo xetineyê Qurmiçiyo qurreyê ser serê me behleyê Xwedê nehişto payeyê me aqilîyo xetineyê Ax belqitiyo qurreyê ser serê me beleyê Xwedê nehişto payeyê ma aqilî û xetineyê Qurmiçî qurreyê ser serê me beleyê Xwedê nehişto payeyê aqilî û xetineyê. Qurmiçiyo çû sûkê bû bela wê pepûkê. Ma li dû viketî dikanê jêr kirî hina neynûkê. Xormiçî çû sûkê bû bela wê pepûkê. Li dû viketî dikanê jêr kirî hina neynûkê. Ax belqitî û qurre ye ser serê me bele ye. Xwedê nehişt û paye ye aqilî û xetine ye. Ormiçî bê nesîb e, bê yar û hebîb e. O lawo qurretî bes e, ma Xwedê hat ecêb e. Ormiçî bê nesîb e, bê yar û hebîb e. Kuro lawo qurretî bes e, ma Xwedê hat ecêb e. Ah belqetî û qurre ye, ser serê me bele ye. Xwedê nehişt û paye ye, ma aqilî û xetine ye. Ser serê me. Qurmiçî û bine dilê me. Miletê me yê Kurd Heş gotinê wilo dike. Qurmiçyo, Belqityo, Eyşo, Xipşê ev gotinê wilo li cem Çanda me kevn e. Aywa çanda me kevn wek Xidirkê Omerî, Ûsifkê Çelebî ev ê wilo. Fe ê me ez dibêjim ez zimanê cehdê dibim. Zimanê cehde. Meselen li hemû gunda got tu diçû ser pûş digo ya kuro qurmiço rûnê. Tu diçû ser tenûra digo ev çi qurmiçî ye. Kesî nekir stran. Me kir stran. Ha wilo. Serê tu çûyê de çi xweştir te dît ji dewlet bin, bajar bin te çi xweş dît? Ya birê min ge ez bifirim ezmana ez wek Qamişlo xweş nabînim. Bes! Bijî Qamişlo bajarê me ya kuro bi Xwedê heme nehêjane vir. Vir canê min û ruhê min e. Qamişlo ya bajarê me. Taban Rojava giş ha. Bon xwe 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 Dêrikê, Dêrikê li ber dilê me bo bine ez ê ji te tişkî ana ka bêjim ji bo kêfa te bê. Ji aliyê Dêrikê. Ka bi xêra xwe bigir. Bine. Belkî mamoste hunermendê me jî mirin. Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Çend sal ez mam hêviyê. Navê zerya min xoxe Histanê li bejnê çoxe Navê zerya min xoxe Fistanê li bejnê çoxe Hacê zeryam nas nekî Zerya mişqere çoxe Hacê zeryam nas nekî Zerya mişqere çoxe. Navê zeryam sîtiye Festanê li bejnê tiye Navê zeryam sîtiye Festanê li bejnê tiye Haçê zeryam nas nekê Zeryamê serê viye Haçê zeryam nas nekê Zeryamê serê viye Let go with me, let go with me Eyş û lav û deblavê. Let go wê let go wê Eyş û le'w û devlavê. Çi dara ji dara gwîzêlo Ew çi dara ji dara gwîzêlo Ew hûsta bîne ji Betlîsêlo Ew çêkin textê vê bûkêlo. وسط القامشلية عمودة ودربيسية أريت لي صبية صبية كرمنجية بوسط القامشلية عمودة ودربيسية رأيت لي صبية صبية جزراوية. ضل عين الغزالة ضل عين الغزالة حلوة عيون مكحلة حلوة عيون مكحلة يا دي روحي اخطبيه ماما روحي اخطبيه احلى كني طريه احلى كني طريه اخ يا Deng li dinyê be mamosta Rêber, deng li dinyê be saet be. Serê. Baş e em xatirê xwe me. Te behsî Mihemed Şêxo kir û te behsî serpêhatî wî kirin û Tu di Mihemed Şêxo de xwe jî dibînî, tu dibêjî yanî ew êşa min jî kişandiye, tu wer dibêjî. Meselen em dikarin bibêjin ew meselen sebeba ku Mihemed Şêxo li wir erebî distrand qîmeta wî hebû. Ê te jî te dema ça erebî dest pê kir qîmeta te hebû ji ber wî rengî bû bes. Ez ez mesûlê vê gotinê me. Abadan Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê boxtê Libnanê bû ban dikirinê istaz hal ana il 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 sîdiyê wî kevin bine Libnanî dibê el an maa el istaz el kebîr Mihemed Şêxo ê me ka ban wî nakin bera bê me walikî daweta bêje ma yekî wek vî mamostê hêja û delal ê go Jiyana xwe kişt ber miletê xwe da û ê ku di heyata xwe de stranê mila lê nexistî wek ku dibêjin û kurmancî lê nexistiye meqûl e bê daweta da yanî yanî ez pir aciz im gerek ne wisa nîbaya. Yanî qîmeta hunermend gerek gelek bi nav. Abeden ana bine li nav ereba de meselen ana nav ereba tune Gelek cara di nav ereba de, te fam kir ji min, di nav ereba de. Qîmetê hunermendê xwe yê ereb didin ya xî qîmetê xwe yê hunermend ereb didin ya birê min. Îro meselen em xeyo ka ya xî kengî qîmetê vî însanî çêbû piştî mir. Em em mero rastî bêje ev qa dinya gizanin. Xêr e çima? Wek Sûrî wilo ne jî. Eyn Sûrî jî wilo nin. Wextê gava ku Hunermendên wana sax bin, pîr dibin, guh nadin wan. Bes elel eqel dişixulin. Yanî yanî hunermendê Sûrî ji aliyê Kurda çêtir in. Neqaban wan heye, meselen elel eqel dişixulin, qîmetên wan hene, te fam kir? Mamoste em xwe Kurd yanî em ke Kurd Em gelek ji hunerê hez dikin. Yanî mewhîbê me wekî te gotî mewhîbê me gelek in, hunermendên me gelek in. Tu ji xortekî ciwan bipirsî dinêrî ewek yanî rihek tê de heye, hestekî hunerî tê de heye. Û çima yanî meselen dezgayên me yanî huner huner ê hunerê bi rêva dibin ew li me xwedî dernakevin. Rêxistina me ne mezbût. Rêxistina me. Na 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 na. Rêxistina me hunerî ne mezbût. Ebeden na ne rêxistin heme tişt. Bine rihê me wek dibêjin îlam. Belê. Di kurdî di zîf. Belê. Ebeden. Bine huneriya kurdî zelal e. Neqlikê min ser qenal qenalikê got, min got min got El fen el kurdî a'zem fen fil alem. Çawa fursa ji me bir, çawa tirka ji me bir, çawa ereba ji me bir, çawa hindiya ji me bir hewsanîn. Me bi xwe ji xwe fayde nekir. Na ebeden. Lê dizanin bine îro meselen qusûrê efû bikilo. Telvîzyonek heyîne. Ka em ê Rêber Wehîd bînin. Na yaxî Rêber Wehîd ne ji me ye. Guro yaxî ez însanekî hunermend im. Min çi ji partiya ye. Min çi ji karê siyasî ye. Milet ji min hez dike lo. Milet ji wî hunermendî hez dike, ji wê hunermendî hez dike. Dengê zelalê qîz li ba me hene, dengê wan pir xweş in. Xort in hene cem me li her çar parçeyê Kurdistanê. Dengê wan xweş in. Na yaxî nabe. Min e. Ez ê ji te re tişkî bêjim lo. Wextê me erebî distira kurd dê vê de ma şerê min dikirin. Ebû şerêkî pir mezin. Ev ê hanê Be'sî û ev ê hanê. Teyib çima super star wextê çêbû û qîzikek ji Kurdistanê şarikî. Çima wifûdê Kurdistanê çûn û çima li vê dekê Kurdê me SMS şandin û çima istiqbalat çêbûn? Li wextê ku min kurmancî ser mihetê erebî stira kesî nikarîbû got ez Kurd im. Heyrana çavê te bûm û ne giz wesfê xwe didim. Na, bes ewel însan yanî eyb e ez bêjim Kurdî ê Kurdî ne ezif min e ne ne saz Kurdî ê Kurdî stira ser me gotinê Kurdî stira strana Kurdî stira ser tilvizyonê Erebî min stira û ev qa dinya gizane çima heye tarîx heye û got bêjin bê abe dîrok heye dîrok winda nake 1999 min strayê. Ebeden 1999 kê kê dwêrî bû bigota meselen ez çawa me bes tekarî bû saz tembûr hewla tel tembûrê xista xem nedikir xem nake tembûrê xem nake bes sazê kurdî tu bistirê ziman mistira te fam kir îca ez dixwazim ez stranekê Ji bavê Felek re bibêjim. Leeno ez pir jê hez dikim. Ez te tim muqabelê xwe ez jêr distirêm. Leno hêja yê. Mamoste têl wî halî bigirê baştir e. Min bihîstî tu nexweş e Dilo ez çi bikim bextê min tim reş e Dilo dilê min her dem vekule Dilo carekê nebûye geşe û dilê min her dem vekule Dilo carekê nebûye geşe. Tu pir teşî Ew derdê xweşke sîr nabêjî. على مهلك يا قلبي الحلو ما يتحمل ارجع ولا امشي وعلي يتدلى على مهلك يا قلبي الحلو ما يتحمل ارجع ولا امشي وعلي يتدلل يا ويل المين اشكي على كتبس النار تورحل خلى قلبي يغلي وبطريقه ما اندم يا ويل المين اشكي على كتبس النار تورحل خلى قلبي يغلي وبطريقه ما اندم على مهلك يا قلبي الحلو ما يتحمل. أرجوك ارحمني شوي لا تتكبر علي أنا موت عليك خطي المسألة لازم حل أرجوك ارحمني شوي لا تتكبر علي أنا موت عليك خطي المسألة لازم حل يا ويل المين اشكي على كتبس النار تورحل خلى قلبي يغلي وبطريقه ما اندم يا ويل المين اشكي على كتبس النار. Tu helbesta evîndarî, tu awaza dilê jarî, tu awaza dilê jarî. Şev û rojê min xew nîne, carê were min bibîne. Şev û rojê min xew nîne, carê were min bibîne. Perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dil û vanî tunel bate. Perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dil û vanî tunel bate. Ma kêmek rihim tunel bate. Serê rêkan wez rûdinim, hîvya dîtna te dimînim. Serê rêkan wez rûdinim, hîvya dîtna te dimînim. Di vê jiyanê de kesîm nema, koç kirin çûn xweşî û evîn. Di vê jiyanê de kesîm nema, koç kirin çûn xweşî û evîn. Bar kirin çûn xweşî û evîn. Bijî ji te re, bijî, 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 bijî. Dengê te zelal û xweş e. Ser çavê me em gelkî kêfxweş in di hunermend cem me bi rastî. Em dixwazin strana te ya alemê hecê kirî. A strana ku a a ku meselen li ber dilê min buhayê û alemê jî hez kir û ket can û dilê milet ev bû. خبرني يا طير عن كل الحبايب واذكرني بالخير حاضر ولو غايب خبرني يا طير عن كل الحبايب واذكرني بالخير حاضر ولو غايب سمعني أحلى خبر خبرني ما ظل صبر سمعني أحلى خبر خبرني ما ظل صبر بالغربة ضاع العمر والشوق باليداية بالغربة ضاع العمر والشوق باليداية. خبرني عن أهلي خبرني عن ناسي بيا الفرح خلي يرجع لي أنفاس خبرني عن أهلي خبرني عن ناسي وبيا الفرح خلي يرجع لي أنفاس خبروا لا تخبي طمني عن حبي خبروا لا تخبي طمني عن حبي سمعني أحلى خبر خبرني ما ظل صبر بالغربة ضاع العمر والشوق بيداي بالغربة ضاع العمر والشوق بيداي. Saet xweş mamosta, gelekî spas. Mamosta weke me gotî te stranê te hemû xweş in bi rastî. Ser serê min ya. Xwedê ji te razî be. Mamosta tu çi lo cudayiyê dixiyê neqeba Sefîr Newaya El Hesen û hunerê. Her du jî ji hevdu xweştir in mamosta. A her du însanî in. Ruhê min ma wextê gava ku em dirin nav kampa em va zaroka dibînin welleh hêjayê malê dinyayê û berê min ser zaroka sirayê Me ser ewel klîp min çêkir Roka Azadî. Em li vê cîhanê Roka Azadî ewel klîp ser azadiya zaroka min çêkir. Wê çaxê 2000 bû, sala 2000. Dûrê wextê ku ez dirim, ez têm wextê gava ku milet jî ji distirêm kêfa wî tê. Ez kêfa wî li wir tînim û ez kêfa wî li wir tînim. Ê me karê min ne siyasî ye. Karê me ne dijî ye. Karê me em heş vê dinyayê bikin û bi zimana taban em zimana gelekî sirîm, 16 zimana sirîm. Ha. Yanî ana di ser mistewa tertîba jiyanê elhamdulillah ez ê 16 me. Ha yanî û me di mahracanatê alemî jî çarekî me te fam kir ji me û yanî Mamoste gotina me hefletê mamoste rê bil ku de hene ji bo em zanibin ve roja li Qamişlowa. Belaş we pera. Tu pera tu xeyo pera. Yo nalo. Xwedî ana ka çar pênc heflê me hene li Hesekê bûm. Hefla çarê Nîsanê min çêkir li melebê ji bo go inu miletê me Yanî jiyan bû û azadî bû ji irhab wek we dibêjin û elhamdulillah milet yani ez naxwazim wesfê xwe bidim lo wesf ne baş e mero wesfê xwe. Mamosta ci can vekê te nas neke wê beqê wesfê xwe dê mamosta. Mero sihê min ji vî tiştî dire û milet gelkî mebsût bû me ji wan a stirab xwedê me di gulo di melebê di şolê zorê tu zanî eno serê 75% ereb in li Xwêran. Û bi xwedê ez çûm Hesekê jî heflak me hebû û ez dibêjim 22 wê mehê wê li ba me bi Cemîya Emer re a Stindara û a û 24 ê mehê li Tirbespiyê ez bê li ba me heye û 26 ê mehê li Beylesan li ba min e. Ev ji. Xweş mamoste. Pişta çemê te Feratê, tu Kobanya.